الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم وأولئك هم المهتدون. Лакхе волча Дала йоах ший сий долаш долча Къуръан чухь: оаха зувргда шо, йоах Дала, шоана кхерам тессарца, моастагӀий кхерам тессарца, والجوع, моцал яйтарца, ونقص من الأموال, шун рузкъаш эшадарца, шоана цхьа рузкъанах зе хиларца, декхар хилда из е кхыдолаш дола бохам багар хилда из е цӀи ялар, хий тӀадалар, е, дий хьона, кхыдолаш дола цун зе хиларца зувргда вай, йоах Дала, зувргда оаха, йоах, шо. والأنفس, шун дегӀамашкахь шоана лазар тохарца, шун кхоачарале саг, да, нана дӀаяларца, воӀ, йоӀ, воша, йиша дӀадаларца, иштта шоана дукха безаш болаш бола нах дӀаэцарца зувргда оаха шо, йоах Дала. والثمرات, шоана сомаш хьа ца хиларца, ялаташ ца хиларца, кхыдолаш сомаш ца хиларца, иштта шоана из бала сагото байтаргба вай, йоах, байтаргба оаха, йоах Дала. وبشر الصابرين, сабаре хиннаш болаш бола нахага кхаъ баккхалахь, йоах Дала, ялсмаленца Элчанга, عليه الصلاة والسلام. Малаш ба уж сабаре хиннараш, шоашка бала сагото кхаьчачул тӀехьагӀа? Делахь, сога хӀана кхаьчарий бала, сога хӀана кхаьчарий сагото? Аз фу даьдар яхаш, иштта иманах вийха воацаш, сабаре волаш вола сагага ялсмаленца кхаъ баккхалахь, аьннад вайна. Малаш ба уж сабаре хиннараш? إذا أصابتهم مصيبة, шоашка гӀайгӀа, бала, сагото кхаьчача, قالوا, оалаш бараш ба хьона уж: إنا لله وإنا إليه راجعون. Тхо АллахӀа да, АллахӀага дерза долаш да. АллахӀа кхелла халкъ да тхо, Даьла мулк да тхо, аьнна, иштта цу АллахӀага юхадерза дезаш да тхо, аьнна, сабаре болаш, цу хӀаман сатохаш болаш бола нахага ялсмаленца кхаъ баккхалахь, аьннад Дала вай пайхамарга. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة, Даьлагара гешт дар да царна, Даьлагара къахетам ба царна. وأولئك هم المهتدون, нийсбеннараш уж ба хьона, йоах Дала, уж шоашка бала сагото кхаьчачул тӀехьагӀа цунах сатохаш хиннараш. Вай пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: إن الله تعالى, лакхе волча Дала, إذا أحب عبدا, шийна цхьа лай дукха веза волча, цхьа Далла гарга вахача саг, хьарам дар, хьанал дар къоастадеш, сагӀа даларца, Далла мутӀахьа хиларца, Ӏибадатагахь, сагӀа даларгахь, дикача Ӏамалашкахь саг совваьлча, Дала шийна саг дукха веза волча, цунга из зув хьона, йоах, ابتلاه, цунна сагото, бала цунна тӀатарсарца. Сагага сагото, бала, гӀайгӀа кхаьчача, саг хьавоасталу, хьагучавоал, из бахьанца Дала иштта ший лай зувргволаш, цунга гӀайгӀа, бала, сагото тӀатоссаш, йоах лакхе волча Дала. СаӀд бин Аби Ваккъас яхаш пайхамара сахьаби хиннав, цо йоах, Элчанга, عليه الصلاة والسلام, хаьттар аз, йоах: يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟ Наха юкъера эггара дукхагӀа бала, сагото кхоачараш малаш ба, аьнна, хаьттар аз, йоах, Элчанга. Даьла Элчано аьлар, йоах, عليه السلام: الأنبياء, пайхамараш ба, ثم الأمثل فالأمثل, цул тӀехьагӀа дика-дикагӀбараш, Далла дукха безаш беннаш болаш бола нах ба, аьнна, солихьинаш, кхыболаш, царга дукхагӀа сагото кхоач, аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлар, йоах. ИбрахӀим пайхамар, Абул-Анбияъ аьнна оалаш хиннав-кх ИбрахӀим пайхамар. Из лакха волча Дала зийнав, цо дин кхайкадеча хана, ИбрахӀим пайхамара дин кхайкадеча хана ший да, цун да, идолашта царна Ӏибадат деш хиннав-кх из. ИбрахӀим пайхамара аьлар йоах ший даьга: «يا أبت, хӀай са да, إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك, хьога доацаш долаш дола Ӏилма дахьаш венав со, Даьла дин дахьаш венав со, فاتبعني, сона тӀехьа варза, أهدك صراطا سويا, нийсача наькъа тӀа аз нийсвергва хьо, хӀай са да», аьнна, иштта хозача къамаьлаца Даьла дина тӀа ИбрахӀим пайхамара ший да Даьла дина тӀа тӀавийхар йоах. «يا أبت, хӀай са да, لا تعبد الشيطان, шайтӀана Ӏибадат ма де, إن الشيطان, из бокъонца из шайтӀа, كان للرحمن عصيا, къахетаме волаш вола АллахӀана Ӏаьса хиннад хьона из». АллахӀа яхар даь дац цунна, Ӏибадат ма де аьнна, аьлар йоах ИбрахӀим пайхамара ший даьга. Цул тӀехьагӀа: «يا أبت, хӀай са да, إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن, къахетаме волча Дала хьо цу Ӏазап хьона далар кхер со, فتكون للشيطان وليا, шайтӀан новкъост хиле ма отт», аьнна, иштта Даьла дина тӀа ИбрахӀим пайхамара ший да тӀавийхача. قال, цо аьлар йоах, цун дас аьлар йоах ИбрахӀим пайхамарга: «أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟» ХӀай Даьлех, хӀай Даьлех дӀаверзавоал хьо, я ИбрахӀим. «لئن لم تنته, хьо соц ца соце, хьай дувцаш долаш дола, Ӏайха дин дахаш дин ца дувцаш хьо соц ца соце, لأرجمنك, аз Ӏазап лургда хьона, аз тӀой деттаргда хьона, хьо соц ца соце. واهجرني مليا», аьлар йоах, гаьнавала сона, дӀавала сона юхера, дӀавала укх юхера, аьнна, эхь кхор йоах ИбрахӀим пайхамара ший дас. Иштта цу шахьаре бахаш болаш бола нах вӀашагӀкхийтта, из да юкъе волаш, ИбрахӀим пайхамар цӀерал тасса аьнна, гулдаь, цӀи ийза, иштта ИбрахӀим пайхамар цар цӀерал тассача, лакха волча Дала цу цӀерага воага ца вайташ, цу цӀерах маьрша вита, иштта из гӀайгӀа бала сагото кхаьчар йоах ИбрахӀим пайхамарга, عليه السلام. Иштта ИсмаӀал, цун воӀ, ИбрахӀим пайхамара воӀ, ИбрахӀим а ИсмаӀал, عليهم السلام, царга а Дала уж а зийнаб, из ИсмаӀал пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, иштта новкъостал деш, ший даьна воккха хинна иштта дӀаэттачул тӀехьагӀа, лакха волча Дала амар дир йоах ИсмаӀала урс хьакха аьнна, Элчанга, عليه السلام. قال, цо аьлар йоах: «يا بني, хӀай са воӀ, إني أرى في منامي, гӀанахьа го сона хьо, أني أذبحك, аз хьона урс хьокхаш го сона хьо. فانظر ماذا ترى, хьона фу хет цох», аьнна, иштта Дала шийга даь долаш дола амар цо хьоахадича, иштта гӀанахьа го сона хьона урс хьокхаш аьнна, хьоахадича, цул тӀехьагӀа ИсмаӀала аьлар йоах, قال, ИсмаӀала аьлар йоах: «يا أبت, хӀай са да, افعل ما تؤمر, хьайга Дала амар деш долаш дола хӀама, хьайга де яхаш долаш дола хӀама хьаделахь», аьлар йоах. «ستجدني إن شاء الله من الصابرين, со коравоагӀаргва хьона сабаре волаш, сатеха волаш», аьнна, иштта ИсмаӀала урс хьакха аьнна, гӀурбана, цунна ИбрахӀим пайхамара урс Ӏохьакхача, лакха волча Дала из урс лотта ца лотийташ, ялсмалера каъ байта, иштта гӀурба даь, тахан вай динага хьакхаччалца из гӀурба деш латташ да. Иштта цар фу ду хьажа аьнна, лакха волча Дала зийнаб уж пайхамараш, ИсмаӀал зийнав, ИбрахӀим пайхамар зийнав, عليهم السلام. Бакъда цар гучадаьккхар, сабаре хиннад уж, Дала яхаш долаш дола хӀаман тӀа кӀалсайца, Дала яхар даь, иштта да хьона цу хӀаман сатеха, сабаре даь, лакха волча Дала зийнаб ИсмаӀал, ИбрахӀим, عليهم السلام. Вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Дала мел вайта волаш вола пайхамарал, Дала мел вайта волаш вола элчал дукхагӀа бала сагото лайна ва. ولد النبي صلى الله عليه وسلم يتيما, вай элча да воацаш, бо долаш укх дунен чу ваьннав. عاش بعيدا عن أمه, ший нанна гаьна волаш 4 шера ший наьнаца воацаш ха яьккхай элчано. Цул тӀехьагӀа 5 шу даьнначул тӀехьагӀа из нана дӀакхелхай элча, عليه السلام, 6 шу даьнна хиннав нана леча хана. Цул тӀехьагӀа даь-дас Ӏабдул-МутӀалиба лелаваьв элча. Цул тӀехьагӀа 2 шу долаш, элчан 8 шу кхаьчачул тӀехьагӀа даь-да дӀаваьннав цун. Цул тӀехьагӀа Абу ТӀалиб, пайхамара даь-воша хинна, цу даь-вешийна юкъе эггара къегӀа волаш вола даь-вошах даь-воша хиннав из. Бакъда элча, عليه الصلاة والسلام, дукха везаш, чӀоагӀа из тӀехьа дукха везаш хиннав из Из цун даь-воша Абу ТӀалиб. لقد كان رحيما به. Цу Даьла Элчанца чӀоагӀа къахетаме вар, йоах, Абу ТӀалиб. وكان يحبه حبا جما, чӀоагӀа из Элча дукха везаш вар из, йоах. وكان لا يجلس إلا معه. Из Элчанца мара Ӏоховш вацар из, цунца мара хӀама юаш вацар из. ولا ينام إلا قريبا منه. Цу Элчанца мара Ӏовужаш вацар из. إذا خرج خرج معه. Ше аравоалача хана цу Элчанца, Элча шийца воацаш аравоалаш вацар из. Иштта Хадижата а, رضي الله عنها, эггара хьалха Элча дин кхайкаде волавенначул тӀехьагӀа цунца иман дилла волча адамашта юкъера иман диллача сагах саг ва-кх из, кхалсаг я-кх из Хадижата, пайхамара сесаг хинна, бусалба наьха нана йолаш йола Хадижата. Из Хадижата а, Абу ТӀалиба а цхьан шера Дала дӀаийцаб. Цхьабола Ӏаламнах йоах, уж царна юкъе кхо ди мара доацаш байнаб уж, йоах, Абу ТӀалиб а, Хадижата а. Иззал Элчан дукха везаш хиннав из Абу ТӀалиб, из а, Хадижата а, кхо ди мара юкъе доацаш дӀаийцаб, йоах цхьаболча Ӏаламнаха. Цхьаболча Ӏаламнаха ши бутт юкъе болаш, Даьла кхеле дӀабийрзаб, йоах, Хадижата а, Абу ТӀалиба а. Цул тӀехьагӀа Элча, عليه الصلاة والسلام, дийна волаш, ворхӀ дезалхо хиннав Элчан, ялх дезалхо Элча дийна волаш дӀакхелхаб. Йоккха сагото я из бусалба сагага а, моллагӀа волаш вола сагага а, зеча а, йоккха сагото я из, саг дӀавалар. Элча, عليه الصلاة والسلام, дин кхайкаде волавелча, эггара хьалха цо дин кхайкадаьд ший кхоачара болаш бола нахага, шийна гонахьа болаш бола. Ший даь-вежарий а, ший тайпан нах вӀашагӀтеха, Элча, عليه الصلاة والسلام, дин кхайкаде волавелча, со шуга вайта, Дала вайта Элча ва со. Шо тӀадехаш, Даьла дина тӀа, тавхьид тӀа тӀадехаш шо, Даьла цаӀ вара тӀадехаш шо, иманага тӀадехаш шо, къематденга тӀадехаш шо, къематденца иман дилар тӀадехаш шо, аьнна, цо иштта дин кхайкаде, ший кхоачаралле вӀашагӀтеха, ший даь-вежарий вӀашагӀтеха, цо из къамаьл дича, Абу ЛахӀаб яхаш хиннав пайхамара даь-воша. Цо аьлар, йоах, Элчанга: «تبا لك سائر اليوم ألهذا جمعتنا». ХӀалак хила хьо, даькъаза вала хьо, ер къамаьл де тхо укхаза вӀашагӀтехад Ӏа, аьнна, иштта ирча къамаьл дир, йоах, цу Абу ЛахӀаба пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Элча дин кхайкадеш волаш, цунца цо кхайкадеш дола дин раьза воацаш, е са веший воӀ каззаб ва ер, оапаш бувцаш саг ва ер, мажнун ва ер, Ӏовдал саг ва ер яхаш, иштта уж цӀераш Элчанна тӀа а ехкаш, сахьир ва ер, наха сихьраш деш саг ва ер яхаш, иштта Элчан моастагӀал даьд Абу ЛахӀаба. ТӀаккха эггара хьалха Элча дин кхайкаде волавелча, цунна духьалваьннар, цунна духьале яр ший даь-воша Абу ЛахӀаб ва. Цигача Дала, лакха волча Дала, аят доссадаьд, сурат доссадаьд Къуръан чухь, Суратул-Масад аьнна цӀи йоаккхаш, «تبت يدا أبي لهب وتب» аьнна, хӀалак хила Абу ЛахӀаб аьнна, иштта Элча, из Дала вайта пайхамар хилар чӀоагӀдеш доссадаьд из сурат, йоах цхьаболча Ӏаламнаха. Из Абу ТӀалиб, Элчан даь-воша, из Элча, عليه الصلاة والسلام, лелаваь волаш вола даь-воша, из дӀаваьнначул тӀехьагӀа, из дийна волча хана цунна зе деш хиннадац саго. Из дӀаваьнначул тӀехьагӀа, из цун моастагӀал, цу Элчанца деш долаш дола моастагӀал совдала, совдала доладалар, йоах, чӀоагӀдалар, йоах. Вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, خرج, араваьлар, йоах, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча араваьлар, йоах, إلى الطائف яхаш йолаш йола, ТӀаиф яхаш йолаш йола метте ваха дин кхайкаде. Цу ТӀаифе болаш бола наха иман дилар, ше кхайкадеш долаш дола Даьла дин тӀаэцар сатувсаш, ТӀаифе ваха араваьлар, йоах, Элча, عليه الصلاة والسلام. Из ТӀаиф яхаш йолча моттиге Маккара 100 километр я из, йоах. Цига из водача хана, ТӀаифе из водача хана, Элча, عليه السلام, ший инкалца, е кхы йолаш йола вираца ца водаш, гӀаш араваьлар, йоах, Элча, عليه الصلاة والسلام, цига ваха аьнна. ХӀана аьлча, из инкал тхайна из ваха эттача, вайна духьал цхьа хӀама кийчде водаш ва, е Мухьаммад, аьнна, цу ший моастагӀал дар кхераш, гӀаш араваьлча гаьна гӀоргвац кхер, аьнна. Иззал цу Элча лоравеш, цун моастагӀал деш, иштта ха хиннай-кх из, Абу ТӀалиб дӀаваьнна, Хадижат дӀаяьнна, иштта моастагӀал Элчан духьал совдаьнна. ГӀаш араваьлар, йоах, цига ваха. Шийца Зайд бин Хьариса волаш, арабаьнна ТӀаифе бахар, йоах, царга дин кхайкаде аьнна. ТӀаккха цига дӀакхаьчача ТӀаифе цар Сакъиф тайпа яхаш тайпа хиннад цигача, керттера цар аьлий болаш. Кхо воша хиннав цигача, царга Элча дин кхайкаде аьнна, عليه الصلاة والسلام, тӀа а ваха, иштта Даьла дина тӀехьа тӀадехаш шо, Даьла ца авара тӀадехаш шо. Оаш Ӏибадат деш йолаш йола уж идолаш, цар шоана бе пайда бац, е шоашта бе пайда бац цар. Иштта Даьла дина тӀехьа тӀадехаш шо, аьнна, цар аьлча, Элчано дувцаш долаш дола къамаьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, къоабал ца деш, царех цхьанне аьлар йоах, цхьан вошо аьлар йоах: «أما وجد الله أحدا غيرك», хьо воацаш кхы вайта элча воацаш вар хьогӀ из Даьла, аьнна, иштта ирча къамаьл дир йоах пайхамарга. ШоллагӀа волаш вола вошо аьлар йоах: нагахьа санна цу Дала хьо элча ваь вайта вале, цу КаӀбата тӀауллаш йолаш йола из йода тӀа Ӏойоаккхаргма я аз, аьнна, шоллагӀа вошас аьлар йоах. КхоалагӀчо: хьо царна цхьаккха тайпа къамаьл де безам бац са, аьлар йоах. Нагахьа санна Дала вайта хьо элча вале, со малув, аьлар йоах, хьоца къамаьл де. Нагахьа санна хьо Дала вайта элча веце, хьо малув соца къамаьл де, аьнна, иштта моастагӀал гучадаьккха цар, Элчано аьлар йоах царга, Ӏалайхи ссалам: дика да хьа, цхьа дехар да дар аз шуга. Со укхаза хинналга, со укхаза веналга хьалла Маккара ахьлошка ма ала са, ма ала, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цул хьалха, валлахӀи, цул хьалха оаха Ӏаддолаш хӀама ма дац, аьнна, говр баьре кийчваь, иштта дӀагӀо, Макке дӀа а вахе, элча укхаза венав, тхо шоана духьалдаха венав ер, аьле, дӀаала, аьнна, саг вахийтар йоах. Цул тӀехьагӀа Элчано 10 дийнахьа ТӀоифе дин кхайкадаьд. Цар дин кхайкадеш волаш Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, араваьккхар йоах Элча, ТӀоифера араваккха аьнна, нах вӀашагӀтеха, цу мехка болаш бола Ӏовдал нах а, цига чулатташ болаш бола нах а, кхалнах, бераш арадаьха, тӀой детташ, аравала тха мехкара яхаш, цу ТӀоифера Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, араваьккхав. Цар хьадетташ долаш дола кхерий, цар детташ долаш дола Элчан когах детталуш, цу когах цӀий Ӏо а ухаш, Зайд бин Хьарисас йоах, ший цар, цун Элчан цар тохаш долаш дола кхера ший керта кхийттар йоах, иштта араваьккхав цар Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цигара араваьнна, дуӀа дир йоах Элчано, ший водаш цхьа беш чувахав из, чуваха цу чу ший хьакӀалхарбаьнначул тӀехьагӀа дуӀа дир йоах Элчано: «اللهم, Везан Даьла, إليك أشكو ضعف قوتي», хьогара дех аз, Везан Даьла, хьога делха ду аз сай низ ца кхачарах, царга иман дилийта, цхьаккха саго иман ца дуллаш ший юхавийрза, юхавоагӀаш, из ший низ ца кхачарах хьога делха ду аз, Везан Даьла. «وهواني على الناس», наха атта хийтар со, يا أرحم الراحمين. «أنت رب المستضعفين», гӀийлача наьха Даьла ва хьо, «وأنت ربي», са Даьла ва-кх хьо. «إن لم يكن غضب علي فلا أبالي». Нагахьа санна хьо сона эгӀазваха веце, цхьаккхача хӀаман хӀама новкъа дац сона, аьлар йоах. Шийна эгӀазваха мотташ цар иман ца далар новкъа долаш хиннав Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ولكن عافيتك أوسع لي». Нагахьа санна хьо сона къинтӀера ваьнна вале, Ӏа сона гешт даь дале, из атта хургдар сона, аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из дуӀа дича, цу беш, из беш йолаш волаш вола дас шийга хьожаш волаш вола, чулатташ волаш вола саг Ӏаддас яхаш хиннав из, из комсаш ийца Элчанна тӀавахийтав, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаваха цу Элчанга цо комсаш дӀакховдича, «БисмиллахӀ», аьнна, Элчано из комс хьаийцачул тӀехьагӀа, из Ӏаддас цецваьннав. «والله, — аьлар йоах Ӏаддасо, — إن هذا كلام لا يقوله أحد من أهل هذه البلاد». Цхьаккха укх мехкара саго из къамаьл деш хеза ма дац сона, аьнна, цецваьлар йоах из Ӏаддас. ТӀаккха из къамаьл цо шийга хьадича, Элчано аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من أي بلاد أنت يا عداس؟» МалагӀа мехкара ва хьо, Ӏаддас, аьнна, хаьттар йоах пайхамаро. «وما دينك؟» МалагӀа дин да хьа, аьнна, хаьттача, христианин хиннав из, Нинава яхаш волча моттигера ва со, цо аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «من قرية رجل صالح يونس بن متى» яхаш волаш вола, Юнус бин Матта пайхамар ваьха волаш вола, сий долаш йола юртара ва-кх хьо, аьнна, цо аьлча, сенах йовз хьона, аьнна, аьлар йоах Ӏаддасо, из моттиг сенах йовз хьона, Ӏарбашта сенах йовз из моттиг, аьлча, пайхамаро аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن ذلك أخي», из са воша ва, аьлар йоах, «كان نبيا», из а пайхамар хиннав, «وأنا نبي», со а пайхамар ва, аьнна, иштта цо из аьлча, пайхамара тӀа а кхийтта, цун кулгех, цун кертах барт а боаккхаш, цул тӀехьагӀа Ӏаддасо иман диллар йоах. Лакха волча Дала цо цигача даь долаш дола дуӀан, лакха волча Дала жоп луш цунна, Элчанна жоп луш, цу Ӏаддасага иман диллийтар йоах. Иштта цигара юхавоагӀаш Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, наькъа волаш, жиний тоабано иман дуллаш, лакха волча Дала цун дуӀайна жоп делар йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ухьуд гӀазоте, вайна массанена хеза да-кх из, цу Ухьуд гӀазоте йоккха сагото лайнай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кераста наха, тӀом бе аьнна хьатӀабаьхка болаш бола кераста наха кӀоагаш даьха хиннад, цу чу Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, чувужаргволаш. Цу чу Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀазоте волаш, тӀом беш бохкаш, цу чу вежар йоах, цу кӀоага чу вежар йоах Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, букъ лозабеш, корта лозабеш, церг кагъеш. ХьалгӀатта гӀертар Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу чу вежа, хьалгӀатта гӀертар из лозаваь, хьалгӀотталуцар йоах Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀайоалаш йолаш йола цу Элчан, тӀайоалаш йола, керта тӀайоалаш йолаш йола шлем, цу тӀа хьатӀавена цу кераста саго урс техар йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта цун гонахьа доахкаш долаш дола аьшкашта Элчан юхь тӀа чудахар йоах из аьшкаш, цӀий Ӏодулдалар йоах Элчан юхь тӀара, сий долаш юхь тӀара цӀий Ӏодулдалар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта из Элча кӀалхарваьккха, хьаараваьккхар оаха йоах, асхьабаша йоах, из Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьаараваьккхар оаха йоах царна юкъера. Хьаараваьккха, цун юхь тӀара цӀий дӀа а даьккха, из хьамаьрша ваьккха, иштта дуӀа де аьнна Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кулгаш хьалаайдича, Абу Бакр Сиддикъа йоах, радияллахӀу Ӏанху, Абу Бакр Сиддикъ кӀаьда саг хиннав чӀоагӀа. فخشيت йоах, кхерадалар тхо йоах, кхера волаш йоах, أن يدعو على أمته, ший уммата из дуӀа де воалла мотташ, цо хьалха дӀабаха пайхамараш дуӀа даь хиннад-кх шоай уммата, цар иман ца диллача, иштта шахьараш чу а етташ, Дала хӀалакбаьб-кх, дуккха умматаш хӀалакдаьд-кх, иштта ший уммата из дуӀа де воалла мотташ кхерадалар тхо йоах. Пайхамаро цигача даь долаш дола дуӀа да: اللهم, Везан Даьла, اللهم اهد قومي, Везан Даьла, са къам нийсделахь, فإنهم لا يعلمون. Шоай фу леладу хац хьона царна. ولا يعلمون حقا, бакъдар довзац хьона царна. ولا يعلمون من أنا, со малув хац хьона царна. Везан Даьла, гешт делахь, нийсбелахь уж, аьнна, иштта царна уж нийсбар дуӀа дар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу хӀаман тамаш яь Абу Бакр Сиддикъа оаха хаьттар оаха йоах: يا رسول الله, хьона зе даьд цар, хьа юхь тӀара цӀий Ӏодахийтад цар, хьа церг кагъяьй цар, хьо мехкара араваьккхав цар. Иштта дий хьо Ӏибадат деш, хьо суждане ваха волаш, хьона цу инкалий чура уж бӀех чу мел йоахкаш йолаш хӀамаш хьа керта тӀа ӀотӀаухийташ, хьона зе даьд цар. Хьа даь-воша Хьамзат вийнав цар. Хьа пайхамар, хьа асхьабаш боабаьб цар, يا رسول الله. Царна дуӀа деш ва хьо, уж нийсбе яхаш ва хьо, аьнна, цу хӀаман цецбаьнна хиннаб и гонахьа латташ бола асхьабаш. Лакха волча Дала йоах: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ӏаламан къахетама мара вахийта ма вац оаха хьо, йоах Элчанга Дала, Ӏалайхи ссалату вассалам. Элча къахетаме хиннав, из миссел шийга цар бала беча, сагото еча, уж нийсбе яхаш, дуӀа деш хиннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд яхаш пайхамара сахьаби хиннав, пайхамар валара метта вижа волаш, из волча чувахар со, йоах. Цун кулг хьалаьца, فقلت, аз аьлар, йоах: يا رسول الله, ва Даьла Элча, إنك توعد وعكا شديدا, лазар да-кх хьога, геттара чӀоагӀа лазар да-кх хьога, يا رسول الله. Цун йӀовхал тӀаетташ, иштта Элча уллача хана чуваха цо из аьлча, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, йоах: أجل, бакъда из, аьлар, йоах, إني أوعك كما يوعك رجلان منكم, шух шин къонахчо ловш долаш дола лазар ловш ва со, аьнна, иштта цо аьлча, فقلت, аз аьлар, йоах: ذلك أجرين, ши йоал хургья-кх хьона. Шин сага хулаш болаш бола маьл хургба-кх хьона, хьона сагото балан, аьлча, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أجل, аьлар, йоах пайхамаро, хургья, аьнна. ХӀана аьлча, сага лазар хилча, бала, сагото цунга хилча, лакха волча Дала цун къинош цӀенду, дӀа гаьна тӀара гӀанаш Ӏолегаш санна, лакха волча Дала шоана тӀера къинош Ӏолегаду шоана, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Лакха волча Дала йоах ший сийдолаш долча Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, йоах Дала, اصبروا, сабаре хилалаш, йоах, وصابروا, сатохалаш, йоах, ورابطوا, нийса хӀаман тӀа латталаш, йоах, واتقوا الله, Даьлах кхералаш, لعلكم تفلحون, Дала даькъала дергда шо, даькъала хургда шо. Лакха волча Дала сабаре хиннаш долча нахах долда вай. Лакха волча Дала ший даь долаш дола ниӀматашта хам баьрах, шукр даьрах долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.